Paisanucos y paisanuques, llegó el momento, agarraos a la goma de la braga. La hamburguesería Mike's presenta el su famoso concurso de baile regional. A ver, ¿quién va a ser la primera por ella? ¡Nos! Vamos a bailar. No, fía, no. No. Prometísteme que si yo iba el domingo a ver el partido del Caudal, después tú llevabesme a mí a bailar. Así que tira para la pista. Travolta. Pero anda, vale, pero lo suelto, Tant enfileu, jo perdí la muntera, tant enfileu, la muntera perdí. Tant enfileu, jo perdí la muntera, tant enfileu, la muntera perdí. Oh, jo me siento a calella, oh, la calella me siento. Oh, yo me siento a calella, oh, la calella me siento. Oye, ¿y entonces qué tal con la mozuca esa? Lo típico. Llevé a cenar al Mike's, echamos unos bailes. Diótelo. No me dio ni les buenas noches, ¿oíste? Un mollo desde que tuve en Galicia. Chichi, cuéntame otra vez lo de los chigres gallegos. ¿De las pulperías? Y si no te presta el pulpo, ¿qué pasa? A ver, llámenlo pulpería, pero en realidad, si quieres, puedes pedir otra cocina. Mira que son raros estos gallegos. Voy a decirte una cosa. De los gallegos no te puedes fiar. Nunca se sabe si vienen o si van. Y resulta que si ellos entrugues algo, enseguida contesten con otra entruga. Así no son, ¿oíste? Dígotelo yo. Pero ¿sabes lo que es lo más raro de todo? ¿El qué, o? Pequeñas diferencias. Los gallegos tienen las mismas casigalinas que aquí, pero resulta que llaman distinto. ¿Cómo fue, o? Pues mira, por ejemplo, les xanes allí no son xanes, son as meigas. Y los bugres allí llámenlos os lubrigantes y les perres... Bueno, ¿sabes cómo llaman en Galicia les perres? ¿Cómo? Llámenles os cartos. Oscar. Manda collones. ¿Y cómo llamen al chorizo? Un chorizo y un chorizo, pero allí llámenlo o chourizo. O chorizo. ¿Y cómo llamen al compango? No tienen compadre. Por eso robaron el de la marquesina. Putos gallegos. Chichi, estamos contentos. Sí, estamos contentos. Oye, perdona, lo siento, no recuerdo tu nombre. De tú sí, Chichi no fallo, ¿verdad? Pero el tú no me acuerdo, carajo. Pues llámame Satán y falando no te vas a salvar, charrán. No. Só que decimos que agarramoslo por accidente, vale, por un accidente con Pago la Marquesina. Metímonos en esto con sus mejores intenciones, carajo. Coño, asustéte, Ancho. Non era la mi intención. Sigue, paisano. Creo que estabas falando de les buenas intenciones. ¿Qué pasó? Comió de la lingua al gato. Pues entonces ahora, si me lo permites, voy a falar yo. ¿Cómo lle la marquesina, charrán? ¡Ay, carajo! ¿Cómo lle la marquesina? ¡Carajo! Carayo, no lle ninguna descripción. ¿Entiendes la mi lingua? ¡Carajo! ¡La mi lingua, carapijo! Sí. ¿Entiendesla? Sí. Entonces comprenderás lo que te digo. Descríbeme a la marquesina. ¿Cómo lle? ¡Carajo, yo! ¡Di carayo otra vez! ¡Dilo! ¡Di carayo otra vez! ¡Rétote, gallegón de los collones! ¡Dilo otra vez si ya está en gallo! Es vieja. Sí. Es repugnante. ¿Prestaríate montala? ¡Carajo! Digo que si te prestaría montala. ¡No! Entonces, ¿por qué la jodiste como una pantalonera? ¡No lo Sí, hiciste! lo fisiste, lo ancho. Quisiste joder a la marquesina. Y a la marquesina no la jodían ni sin Dulfo, que en paz estea. Préstate, Víctor Manuel. Sí. A mí préstame por la vida, Víctor Manuel. Tengo todos los discos. Séme los cancios de memoria. Acuérdome ahora de una letra que bien como Dios para esta ocasión. Millones de puños gritan su cólera por los aires. Millones de corazones golpean contra sus cárceles. Prepara tu salto último, lívida muerte cobarde, sola en mitad de la tierra, hija de mí misma madre. ¡No!